Ndikulandire nomvera kulikonse komwe muli pano pa Radio Alinafe. Yafikanso nthawi ija ya programu ya TICHITEPO KANTHU. Programu imeneyi timawunikira zinthu zomwe zikukhudza anthu komanso dziko. Paja anthu tinalengedwa kuti tizasamalire dziko osati kuliwononga. Mosayiwitsa gaganidiwa, programu ya lero mukhala ndine Eric Mkwaira. Ndalama yathu yakuno ku Malawi yakhala ikutsikatsika mphamvu kamba kozovuta zosiyanasiyana kuphatikizapo kusintha kwa nyengo mwa zina. Posachedwa pa banki yaikulu mdziko muno idalengeza kuti mphamvu ya ndalama yathu yakwacha itsike ndi 25% kapena kuti ichepe ndi 25 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Izi zikutanthauza kuti ngati munthu unali ndi 1000 kwacha ndi kuti ikuyenera kusintha nkukhala 750 kwacha. Komanso zotanthauza kuti ngati ndalama yako ufuna ikhalebe ndi mphamvu ngati 1000 kwacha yomwe inalipo isanagwere mphamvu kwachayi, ndi kuti ukuyenera ukhale ndi 1530 kwacha. Mwaidule ukuyenera kuyika 33 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, 33%. Ndi izi zinautsa mtsutso waukulu pakati pa mzika mdziko muno, popeza ambiri akudandaula za kukwera mitengo ya katundu ofunikira mmoyo wa tsiku ndi tsiku. Tinayankhulana ndi katswiri pachuma yemwenso ndi mphunzitsi wa sukulu ya ukachenjede mdziko muno, Bechanchileni, kuti iwo mwina atitanthauzire komanso kuti ndi chifukwa chani ndalama imayenera kutsitsidwa mphamvu malo mongoisiya. Izi ndi zomwe anayankhula Bechanchileni. Tikanazo kuti tapanga devaluation kapena devaluate, ndiye kuti timatanthauza kuti ndalama yathu ija yachepa mphamvu molingana ndi ndalama zakunja. Mwachitsanzo, tikamasintha ndalama zakunja kuti zibwere kuno ku Malawi zikhale m'makwacha, pamakhala mtengo wake umene umatchedwa kuti exchange rate. Ndiye pakati apa mabuku aboma timazimonetsa kuti kwacha imasinthidwa US dollar ndi ngati 870 kwacha chapamenepo. Ndiye mmene tapanga kuti 25% muja, ndiye kuti zitanthauza kuti kwacha ichanu izigula madolars pa mtengo nomwe wa 1300 chakuti kwacha. Mukafuna kugula katundu wakunja muzipereka ndalama zochulukirako kusiyana ndi kale. Zizipereka ndalama zambiri kuti mugule katundu wakunja. Ndiye kuti poti ndi dziko limene adalira kwambiri katundu ochokera kunja kuti abwere muno mu Malawi. Ndiye kuti katundu wambiri makamaka uyo amene timagula kuchokera kunjayo, mitengo yake ikhala kuti tikuyembekeza zoti ikhonza kukwerako ndithu chifukwa chakuluza mphamvu kwa ndalama yathuko. Menemo ndi mmene tifunika zoti tiziyang'anire anthu tonse, mena kuti tilanthauza nazo kuti kwachayo yachepa mphamvu kuti nozifunikano makwacha ambiri kuti tigule katundu wakunja. Ndipo kuti katundu wakunja timagula kupyolera mu ndalama zakunja, ndi kuti zifunika ndalama zambiri kuti tigule ndalama zakunjazo zimene zingatipatse kuthekera kuti tigulireno tsopano katundu wakunja. Mene momo ndi mmene zimakhalira tikanazo kuti devaluation. Nkhani yayikulu ndionena kuti tikupanga devaluation chifukwa chokuti ifeyo ngati dziko timadalira kwambiri katundu wakunja. Ndiye tikatengera ndi mmene anthu akufunira katundu wakunja, anthu mmene akufunira ndalama zakunja kuti agulire katundu wakunja, zikuchitika kunena kuti anthu achuluka, ndalama zimene zikufunidwa zonso ndizochuluka. Kuti mtengo wake umene timagulira kwacha uja sunali mtengo wake oyenera ayi, unali otsika monamizira, sunali otsika mkatande kuti mene umayenera kukhalira. Yoti tikupanga devalue kuti no kwacha yathuyo ifanane ndi mtengo wake weni molingana ndi mmene anthu akufunira katundu wakunjayo. Zimenezo ndi zimene zikuchitika. Tinafunsanso Achileni kuti chingachitika ndi chani titapanda kugwetsa ndalama yathu, ndipo iwo anafotokozapo motere. Kuti tisapange devaluate kapena kuti tisachepetse mphamvu zakwacha, ndiye kuti aliyense adziona kuti katundu wakunja ngochipa. Ndiye kuti padzikhala ndibidi anthu kukanganirana kuti yayi tigule katundu wakunja. Ine ndifuna katundu wakunjayo chifukwa choti ndamene akuoneka ochipa, pomwe zisali zoona kuti ngochipa ayi. So
so zikatero ndiye kuti ndalama zakunjazo zizisowa, katundu ofunika kuti timugule ndi ndalama zakunjazo, mwina tilephera kumugula mafuta mkalimoto, mwina mankhwala mzipatala, chifukwa chokuti ndalama zakunjazo zikhala zokuti aliyense akuzifuna nawo kuti agulire kena kake kakunja, zimene zingakhale zabwino. Kulankhula kwa Bicha Ntchileni mu programu yathu ino ya Tichitepo Kanthu. Ndipo tinayankhula naso ndi woyankhulira banki yaikulu mdziko muno, Raf Tseka, pa nkhani ya kugwako kwa chapo. Atseka avomereza kuti ndalama yatsika mphamvu kotero anthu ayembekeze kukwera mitengo ya zinthu mdziko muno. Nthawi zambiri zimati zikatero ndalama yakwacha ikagwa, ndithu zinthu zimakwera mitengo ndithu. Nanga chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti mudziko muno timadalira kwambiri zinthu zobwera kuchoka kunja, zimene timagula kuchoka maiko akunja. Muone choyambirira maindustry athu onse m'Malawi muno akamagwira ntchito yawo kapena akamapanga zinthu zawo maindustry athu, zinthu zimene amagwirisa ntchito amati ma raw materials onsewo amachita kuitanisidwa kuchoka kunja. Muone chilichonse chimene chimachitika kapena kuti mafuta amene timagwirisa ntchito magalimoto ndi zina zonse za magalimoto, maoiro, machani, zonse zimaitanisidwa kuchoka kunja. Tione ujeni fertilizer, mankhwala amuzipatala onse, mankhwala amminda, zonsezo zimaitaniswa kuchoka kunja. Ndi mmene kwachagwa ndithu tikuyembekeza kuti zinthu zina zikwera, chifukwa zonsezo zikuchokera kunja. Ndipo ngati woyimira bungwe lomenyera ufulu pa chuma la SDT, a Sylvester Namiwa, ati iwo ndi odandaula ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno popeza adindo osakusamala za miyoyo ya Malawi. Nkhani ya kugwa kwa ndalama ndi nkhani yomvetsa chisoni, tichinthu choyima pachulu ndi kumayankhula mokweza. Apa zimene zikutanthauza mwachidule nzonena kuti mupite mukagule ndalama ya dola, mbuyomu mafunika ndalama zokwana 825, koma pakali pano palero kuti mukagule dola yomwe mufunika ndalama yopitirira 1000 chakuti. Ndiye mukudziwa kunena kuti dziko la Malawi pafupifupi chilichonse chimene timagwiritsa ntchito timaitanisa kunja. Izi zikutanthauza kuti katundu wakweranso mtengo, Amalawi avutika. Chifukwa ndanena kuti nkhani yakugwa kwa ndalama yathu ya Malawi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwa basi, chifukwa ikutanthauza kuti mavuto alipo. Boma lathu lonse Alliance pansi pa Lazarus Chakwera adapanga chiganizo cholakwika kwambiri kuthesa mgwirizano umene unalipo pakati pa gulu lija bungwe lobwerekesa ndalama la International Monetary Fund IMF ndi boma la Malawi wotchedwa Extended Credit Facility. Chimene adatera mgwirizano umenewo chinali chifukwa chozikonda, amadziwa kuti analonjeza zinthu zambiri. Ndiye mgwirizano umene unalipo uja unali ndi zina zofuna kuti boma la Malawi mfundo loti zisatira. Ndiye nkhani ya zoyendayenda sikanatheka, nkhani ya likukumwe la nduna sizikanatheka. Ndiye mwachidule tinganene kuti adathetsa mgwirizano umenewo ncholinga chonena kuti aunonge chuma cha dziko lino, pazifukwa zongofunikira kuti apindule iwo eni. Panopa adziwa kuti athanzeru alibe choti achite kuti apulumutse chuma cha dziko, abwereranso kwa IMF kumwe kuja. Ndiye IMF zimene imachita ndi zimenezi, ndipo Amalawi ayembekeze kuti kwacha ikhala kugwetsedwa, chifukwa iwo aja sibungwe lothandiza, iwo aja ndi ongongoza ndalama, amafuna azipindula. Choncho nzomvetsa chisoni kwambiri kuti msogolo wa dziko lino Lazarus Chakwera afuna Amalawi aziona ngati IMF ndi bwenzi lawo, IMF ndi Samaria. Ayi ndithu anthu amene kupanga malonda. Choncho Amalawi zaka 58 ndi pafulo zilamulira zisakasakabe asogoleri amene amatekeseka ndi ubwino wa anthu osati ofuna zofuna zawo komanso zofuna za mabanja awo. Kodi ndindani yangai walile silo tu kunali njala pepe batumba kukona ndinjala kokula chimanga kukasoa lelo lino tanyanya chimanga lo loga isila kuchito soa
osapika chakudya mpoto kamama china kutaya kusachirira ukapesa ndalamo isamalekwe kuipangile fulani pale izake ikunzile pilila mafuto iwe chimanga uli nacho sakulize ukamazafa ndi njala nzako iso wakutina kutu nasi wako. Malangula za ikonome musiona umpawi wantu anu apanga banji ikonome kumimba kuli tatijeretana china apa ndiye sanyanya ikonome kumakwacha ikukwa esisa kusiye mowa kuli ikonome bali beto sinda akola. Presidenti akupeo osapika chakudya mpoto kamama china kutaya kusachirira ukapesa ndalamo isamalekwe kuipangile fulani pale izake ikunzile mpilila mafuto iwe chimanga uli nacho sakulize ukamazafa ndi njala nzako iso wakutina kutu nasi wako. Nyamata wasito bempa basi hayo bempa yata pesa tochika naneso ndikuopa ikonome usese makale kusompano chiuno dikula pipite paja ukese kukula gana kutero ikonome sapanga uli hawi haniri nziko ikonome apresidenti akutero osapika chakudya mpoto kamama china kutaya kusachirira ukapesa ndalamo isamalekwe ipangile fulani pale izake ikunzile mpilila mafuto iwe chimanga uli nacho sakulize ukamazafa ndi njala nzako iso wakutina kutu nasi wako. Kwenanga anthu kapena boma tikuyenera tichitenje kuti mwina ndalama yathu izikhala yodalirika ndiyo samago igwa mphamvu. Akafutsika anafotokoza zomwe boma likuchitapo kuti ndalama yathu ikhale yodalirika motere. Chimene chingachitike sitingachita unena kuti kusintha machitidwe azithu koma boma likuyesetsa through the imene amaiti national export strategy kuti tisinthe kuchoka kumaka kungoitanisa zinthu kuchoka kunja tidzipanga nafeso zinthu kumazipitisa kunja ija amaiti export. Chifukwa tikamapanga ma export ndiye kunoti tidzipeza ndalama za kunja tidzipeza kuti tikuzidalira toka. Ndiye zofunika ndithu kumapanga zinthu zochepetsa kuitanisa zinthu za kunja nkumapangisa zinthu zonena kuti tikupanga encourage ma export rather than ma imports.
kapena ija amaitsa pa chizungu kuti import substitution, kuti popeza izi timayitanisa kunja, anthu akuyitanisa mazira kuchoka kunja, izi kuchoka kunja, ine tizipange munomu kuti tiyesetse kuti tisunge reserves athu. Tinamvanso kuchokera kwa Sylvester Namiwa pamwe nzika zikuyenera kupangira kuti kwacha isamagwegwe. Apapa tivale zilimbe ndanena kale kuti chinthu chofunika kuchita ndiona kuti boma laonekera kuti lalephera. Anthu amene anazithemba aja kuti akakonza zinthu zakanika. Ndine na pano mukapita mu mashop mukapeza kuti zinthu zina zofunikira mulibe, kuti mupite kusana mukagule shuga kuza mugule mapaketi awiri okha, mafuta ophikira kulibe. Ndiye nkhani ndino kuti Amalawi tivale zilimbe tiyambe kusakasaka kuti tiyitani popeza boma lathu lija lalephera. Mtsogoleri zomvetsa chisoni kuti akudziwa kuti mziko mulibe ndalama yakunja, koma kumakapanga hayala ndege yodula kwambiri kumakapita kumakayenda. Nzomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye tiye ndizisakasaka Amalawi kuti timpeza kuti mtsogoleri woti atichose mavuto amene tiliwa. Pamene alimi komanso akatswiri kuphatikizapo wa Holy Scholars akulimbitsa kuchita ulimi omwe singamadalire zinthu zochokera kunja monga ulimi wa tirigu. Katswiri pa chuma apichanchereni ati kudalira ulimi wokha sungathandize pa nkhani yobweretsa chuma mdziko muno. Acheleni ati kuchulukitsa ntchito za mafakitale kungathandiza potukula chuma ya dziko lino. Ulimi pawokha tinene mosapsatira mawu, ulimi pawokha udzatikanika ku Malawi kuno. Talima nthawi yayitali ngati dziko. Kulima foja, kulima chimanga, kulima nyemba talima nthawi yayitali, komabe palibe chimene tachiona kuti chatipindulira kwenikweni. Kotero kuti kofunika tiyambeni kuyang'ana njira zina. Chifukwa chake masomphenya 2063 Malawi 2063 amatiuza nena kuti tikuyang'ana nkhani za inde kuulimiko koma commercialization. Muulimiko tiziyang'anazo kuti tizipeza zambiri komanso pa zambiripo tizikhazo kuti ndizogulitsika. Komanso kwambiri tikuyang'anaso ku nkhani za tourism ndi urbanization, komanso zimenezo ntchito zokopa alendo, komanso chofunikira kwambiri ndi ntchito za industrialization, ntchito za mafakitale ndi zimene tikuziyang'anaso kwambiri. Chifukwa tikapanda kusamala ulimi sikuti udzatifikitsapo kuti no basi ndife dziko lero tiyinyira patoka. Ayi, zikufunika zokuti pabwere ntchito za mafakitale kuti zitha kutenga za kuulimizo nazitembenuza kuti zikhale china choti chikhoza kutipezetsa ndalama zambiri momuno Malawi kapenanso ku mayiko akunja. Kukonza pake nkotere kunena kuti kupita chitsogolo ngati dziko titakhazo kuti sitikugula katundu wakunja monga mmene timagulira panopo, ochuluka mmene timagulira panopo. Ndiye kuti sitingamadandaule ndi za devaluation. Kudandaula za devaluation kuti katundu akwera, kuti katundu yo kwakunjako ndichofunika kwambiri nchokuti katundu yo tidzipanga tokha tiko binolo, katundu wambiri. Kaya ndi zovala, kaya ndi masopo amene timagwiritsa ntchito, kaya ndi chani, katundu amene mungaganizire ino kuti mafunika mutagwiritsa ntchito. Katundu ameneyo ngofunika tizamapanga tokha ku Malawi kuno. Ndoti ndalama yathu idzigulaso katundu wake wa dziko lino. Sidandaula nkuti ndalama yakunja ikuyenda bwanji. Mfori ndipodalira kwambiri katundu wakunja chifukwa chake zikukhala moteromo. Ndiye mwanjira ina sinkhani yodandaula kuti boma likulephera kapena boma linalephera. Iyayi, nkhani ndiyomati ifeyo anthu fe tiyang'ane tokha kuti katundu amene tikugwiritsa ntchito ngwakuti. Chifukwa ifeyo ndamene tikugula katundu wakunjayo, ndiye tikamagula katundu wakunja tizikhala tikudziwa zokuti tikuchititsa kuti pachitike devaluation. Nthawi ya bingu sikuti kwacha inali stable. Nambala pa buku inkaoneka 172 kwacha, 175 kwacha pa buku, koma ndalama zakunjazo madollars yo sankapezeka. Ayi, ndiye chifukwa choti ndalama zonse sizinkapezeka zinali zovuta ano kwambiri kuti anthu apeze katundu monga mmene akumufunira. Chifukwa chake mukakumbukira bwinobwino inaliko nthawi imene kunasowa mafuta ku Malawi kuno. Mafuta ajatu kusowa kucha kwambiri kunali chifukwa chokuti kulibeko ndalama zakunja. Ndiye kuti nali stable
komanso sikuti chifukwa cha fojayo komano nthawi imeneyoyo abingwa Mutharika anaganiza kunena kuti iyayi bwanji tisapange devalue tikapanga devalue katundu akwera mitengo ndi katunduyo papepala amoneka ngati sanakwere mitengo koma anthu amene amakwanitsa kupeza ndalama zakunja amati akazipeza chimene amachita iwowo amagulitsa katunduyo mokwera mitengo ndithu chifukwa chakuti devaluation inali itachitika koma simaoneka kuti yachitika. Chinanso chimene ndingayankhule nchonena kuti nthawi imeneyoyo kukumbukira bwinobwino abingu anakhota kunena kuti ifeyo sitimapita ku maiko aku Ulaya kapena kuti kayamati ku West ku America ku UK ku Germany anatsamira kwambiri ku East kumene kuli ngati ku China, South Korea, penanso ngati Taiwan pang'ono anatsamira kwambiri maiko akumenekoko kuti adzitithandiza nchifukwa kunabwera parliament building, kunabwera achina presidential village, ndikanizanso ngati ndisakulakwitsapo Kagame Road kulilongwe zinabwera chifukwa chokuti tinalandira zithandizo kuchokera ku maiko aku East osati ku maiko akwinako koma ngongole zimenezo pena zinazo tinayambebe kuzipitirira tikazayamba kulipira internet ziwe kuti zinali ngongole kani so kunena kuti inali stable sizoona kwenikweni ulimi wa foja ukutivuta kuli pachizungu amati anti-smoking lobby anthu akukana anthu ambiri akunena zoti safuna masuta foja ndiye nsika wa foja ukuvuta makamaka maiko akunja anthu osuta foja akunkana chepera kusiyana ndi kuno ku Africa kukhangata anthu osuta foja akuchulukira koma ngati timalima tokha ndi suti tingachidalire chimenecho komanso katundu wathuyo sitingangodalira foja lero mawa nkuchacha mpaka na mwana wanga adzakhale ndi mwana wake nawo sangodalira foja ndikuona ngati nkulakwika ndimalime anopangano zija zimene zimachita kuti diversification soya ndi amene wabwerayi koma tisangomgulitsa amene alilimo soya timuwonjezere mphamvu kuti tikamagulitsa atipezetse ndalama zochuluka. kulankhula kumeneko kwa katswiri pa chuma Picha Ncheleni kufotokoza amene anthu tingachitire kuti ndalama yathu ikhale yodalirika. Apaso ndipo pamapeto pa programu yathu ya lero ya tichitepo kanthu. Lero timawunikira amene tingachitire ngati dziko kuti ndalama yathu ikhale yokhazikika. Ndiye tamva kuchokera kwa anthu osiyanasiyana pa nkhani kuphatikizapo katswiri pa nkhani za chuma. Ndithokoze mkonzi wa programu iyi Father Louis Chikanya komanso mnzanga Wandekha Mtolongo pothandizira kuti programu ya lero itheke. Ine ndi Mkwaira, pitirizani kumvera Radio Alinafe.